Ne mambiyendenge yamna na ikakokotebya Amarandia kile maiga nyumba asense mwenye studio ile nyargo sanga muna inte karibu sana pastor. Asante sana. Asekwa rumbiere. Bantumbia babokire. Abantu babokire. Amina. Twekira. Taretelinga na leo Munguru. Amen. Bia mono sana karibu sana ewe nyumba muatata kero kusanga muna inte lingana leo monene. Elio tonyare konyora amasese nyumo chumurire noneka kokotebya butambe isaransa onyare kwesamurira amasese niago korwa sebipengere au tujusanga ali tukolia rero korwa asomurandio ito uyonyare goika ime asenyumba bono pastor se faida yo murigeli asengencho yebiro tiganko ali bageriga ukurire screen yali biyega onyare gototebya letali yao ototebya sekwero kisha baadaye utuingize kwa neno. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Alright. Sospeter nkoro Sospeter osiemo na ende no mukorero nyasaende nigo ngosafi ministry y'abanafunzi kro Kenya Student Christian Fellowship aseoro gongoro itorwa bosongo na ende aschuskuru chito na beanda kore orabe gokonya kwebolinga abana abaito bakogende skuru baranderigu bairanaka ngogote responsibility chimbanto kiaba it's Kenya Student Christian Fellowship tore maiga yae nintokora abana baino chiskuru toaba enchiri yo musaraba bagenderera ayunto kwane karakego asebona yatika tusanga lingana le nyasaye korwase kitabu kya Mark chapter number 5 verse number 22 togendere go chinse ninsomea somo nubwege Swahili. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi jina lake Yairo, hata alipomuona hakanguka miguuni pake hakimsii sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba huje uweke mkono wako juu yake hapate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyumba, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msipa ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, hakijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, huwe mzima, usiwe wa msipa wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu yoyote hafuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, hakaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtua babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Tarita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Mungu tunakuinua, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda kuliangalia, tuombe ukatunenee kwa lugha ya ufasaha, kwa ile lugha ambayo tutapatana, kwa ile lugha ambayo tutaelewa zaidi. Naomba na kuamini katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Mungu, maana hii ilikuwa ni safari ya ghafla kwa mwanamke huyu kupata uponyaji. Maana Yesu alikuwa anaenda kwa nyumba ya mkuu wa sinagogi ili akaponye mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Lakini tunaona kwamba mkuu wa sinagogi, kama vile ilivyo desturi hata huku kwetu, wanafuatuanga na umati mkubwa. Pia huyu ilikuwa ni hivyo hivyo. Nigabwatire n'abantu abange bamubwatete korumaega. Lakini Yesu umusibati oyo kaigunga Yesu ngo etare tatigerago nere nigaimugeta akatema sana akemigereria abantu gatime baka agakune yanga ya Yesu Kristo eger na maete agatwaro kwegena nga oboruire bwane mbobwene asenge ncho musibati onye neni bokonyo utumikire nyinge umusibati onye nechibesa konyoro nirie nye namaremo origiria abanagitari origiria onye nabaganga batemire komorwa lakini uruire bwae mbonyore tibobwenia lakini nkone Yesu ng'ambi ya mono ege kogera nga umusibati ona maeteringa nerimo imancha ningome anena Yesu oyo hase mukune nyone yanga ya eyoka ni okobwena kora turumbuka sobogima bwane na inde na maene umusibati obuna omeante na Yesu akakune yanga yaye nigo togotebunga niga nyarite oko amanyinga ali ayarenge goiteka niga nyarite ka kobwena anda kikero kwenda nyona saba nyagitari umusibati situation yarenge ne situation yetare kumwancha nyona amenye nabantu umusibati oni konyorete ira magana mange onye nabasacha konyo bamwangire asenge njo musacha tayoraga nikomenya no umusibati ogotioka yani erore in a periods continuous process chitari koera umusibati onye nabana nabwato kukanywane aranyora abana lakini tare konyara ko conceive nyo sengencho musacha tayorenge ko mwancha nyo enchera te yarenge ko conceive asengencho ni yarenge on continuous process yo goitera manyinga for the last 12 years lakini nkone Nyasaye ng'ambi ya mono asengencho musibati ona maetenga tiga mche munyoke nyereka nincherende onsi mukune nyone yanga ya eyoka ninyoro kobwenigwa Yesu abakwe na eni Nyasaye mbia monege kogera ng'omusibati oni ganyonto kobwenigwa instant healing teire ti process tetere ti ase monto nde bwensi tari macha onere tigwa kanyakonyoro kobwenigwa umusibati onye ne chikansanchi arengoro chia kere chimusabera abwene lakini ritukeri nigo liabete is Cairo moment nigo yabete nga ritukata tarajiete lakini nigo ya ikerte nga I have this opportunity, what can I do? Let me lash even if they are going to kill me. Tiganga nkune yanga yaye umusibati akagenda akabwate yangeri yaye niganyo to kobweni na wego nyanaye na borabe obwa situation chia obweteire baka kwa give it up in life na berabe mepi kwa bere gogo sabanya sawa te Nyasaye nkonye na inchenyora abana na borabe gosnya ungonye go sabo Nyasaye nkonye na inche yegende ngendere biasara ebiane labdo go chake biasara biakwa mbiko genderera. Let me tell you this morning that there is a Cairo moment coming to you. Nyono musibati o litukeri ndia rengeriae ni litukoria rengerio monene bwe sinagogi omwana ayatakire kobwenigwa na boigo tigangotenga litukonye iriesa ikerie konekiao ncherate yokera ende nchere ngao neba no muntu mungao lego sesenigwa nyona ego ikoseseniwe asenge ncho litukoria oli ikire like onchoreria kenda se Yesu, change your mindset. Ogenda se Yesu kune yanga yae bueka. Asengencho nabotora koretere chide sturi chechi din chito tokotenga nchuto kwa mache. Ogendo nywe obwene, ogendo siarere mirangu yao, ogendo kore goseninki. Umusibati onye nebi na korete, onye nebi tamba na agorete, agatema gonjo kana na bio. Umayebu nabona yenga kia abona ogonyo ne chiobisi abantu ningo bale na mache. Bakonye gosiara chio bisingu mukubwa gago chataba butegasi onye no musibati ona akorete bintu byonse pi lakini bubweni gutanyora lakini akamanyaringa nerimo nga Yesu oyo ngende mukune yanga yae
ni nabonko bwena na maene na bwenete nabo igonyo nae emechande kwa bere gogoetera onye na se biasara biawo na nyasana ba uko igorere nchira ase onyo igorere to mosibati for 12 years I struggle chons pichienseye onye nogo sekere rukonyo sekereiru onye nemeyega mosibati otarenge kwaliga nigu bona aya labda kwara wacha irume tinyebere emiaka ebere ebiasara biaho biabere ngoturunga na bire emiaka ebere tigango tenga there is a Cairo moment in your life and this Cairo moment it's today just go ayobwate eyanga ya Yesu yoka na inde tigango tenga omosibati oyo after abwate yange ya Yesu mali kago toteinga nigo amanyinga atenenete lakini tabwene tikukegima until kero Yesu monyena atebetenga omonto nkunirega because Yesu monyene chinguru nigo chia rueta asari chobu bweni uchikagenda so mosibatio lakini omosibatio naga netiringa nelimo neringa neriaga netinga abweni gukegima asenge ncho imani yae Yesu akamoligia asaba ntabanga somugando omonge mbaka boro kigubaye bakomotenga asaba ntabonsi pioro chitwarengega abantu abonsi pino che stadium ye ichire noroche nga inchire to kogenda to ichire ahena kigwakara ko y'umuntu okunire yanga yawo mba manyetenga Yesu chinguru cyobo bweni gukonya chiarura asare chiachira so musibati oyo nawe gokero musibati oli niga haigwete nga nkorigi gware niga munyogete akakumia omoichano kamosoa nchega kino ko bweni gunatagete na nyoriro ko bweni guoko na kibono gaki na kibono barache bangite akamunyoka togote unga alianguka kifudifudi mbele ya miguu ya Yesu. Hata wewe hiyo shida yako baada ya Yesu kukutengenezea njia unafaa uanguke kifudifudi mbele za Yesu ukamshukuru Yesu maana musibati oniga mwiranireti Yesu ngambia mono asengencho niga renge gwetere emechande menge lakini after 12 years emechande yaerire nabo go musibati oniga ichire no borori yani nga after ko bwenigwa iyabetereti achate Yesu nga kaki inche nabeire ngoeteraya naya lakini nabwenire inche bono ingana rinde ndiyo ngumanyete akaruo borori erinda nyona bali barenge gali ningo babeta prifted sing incho borori bwae nawe emechande ryo goetera there is a Cairo moment in your life yani ritukori ryo te expecting akende nkobakere na rie ryo komeana na Yesa okorere engana nyono musibati onga after gwete asama gora Yesu na ria bwene tikukegima igoko bwena nkoro noko bwena kegima nkoro aso gima buito ntotakeri to bwena noko bwena woka igo totakeri to bwene na inde to bwene kegima na bera benga imichando nero goetera wacha kwa konywa mipiko sino monto cho onye nchara kwarenge kwagorerwe ndagera kwaria wate agakinya sao ntomeire na boigo notakero ira tuende yoko bwena kegima emechande yagesire esire kegima talinga na indo tigare gokonya gosaberera kera litukase lituko onye ne biasara biago biagwa kwagenda kwa bugurigo sine loan kwa biri 5 na inda after matuko makego na inde kwa ligero niende na inde kwa biri 5 ya yo kutora bwena kegima notakero ira nase Yesu obwene kegima asenge njomo sibati ona maenda manyinga na tigete goiteka lakini natakeire gento kende ko kungoko bwena kegima na boiga sama obugima bwago nae notakero bwene kegima asenyumo yago notakero bwene kegima labda abana baho kwabere goko basabera bonchoreri matukabere na inde baira neremanga nari aho kwaranga abana batigire konywenya sore bado kwanyanga no barasenya sore kwanya gose na se list y'abana bari bakorigigwa abana baho nabo babekire nambe yamo wataga kinko genda nde kanisa ngorunde sadaka tigabono ngotebinga notakero bwate yanga ya Yesu Kristo nekero kwa bwatire yanga yae nabo igobe kamarunse obwene kegima njetinde gotengo ando ugore gosenge ntogetegero obwene kegima nchengo gotenga notakero obwene kegima onye nemechandera se familia yao notakero obwene kegima asenge nche binte byonsi pyo goetera omosibati oneteta se miaka 12 maana asenge nchorigerie miaka 12 no monter yani are on a continuous process ya periods
omonto na bara basa gukwandake lakini oyo niga umeante na Yesu engaki hanya despera sobogima bwae labda nuore gari obogima bwa gwachire gupima kwa reme pinyona abantu base no bagotebiri gweteire emiaka yawe yokonyoma yetire omonto ntoro china cha nyome tigango tengana ki tigango eri chibunga kerwa bwenire kegima kerege ntongo korekana kerase Yesu obogima bori gweteire rochenga no bokongu ebiasara byao bikogwa kero kwa bwatire yanga ya Yesu na inde ira tuende obwene kegima andake na borante ngo chiore kanisa ng'abantu bagochie kanisa na batari gochie kanisa babwekaine ntobwekaini asenge njo baada yo kogende kanisa okobwena kegima nkoro obogimo obogoiko bwene kegima goiko omo Kristo kegima tari omo Kristo chumapiri rioka omo Kristo kogende kanisa wasaba Nyasaye wate Nyasaye mbiamo na asenge njo wankonyire kegima obogimo obombotaiti mbotageti obe yani oisane kene binte bisinini kwa mnyoka kego kwagendie gari agakego yago nokeri engine wate anga bandogire mbara koroga you need obwene kegima onye nebinto byao bibwene kegima emechanderi ogwetera nonyarabu noranyerore notakeiro obwene kegima asenge nchomo sibati oyo na maende na bwenete lakini nantakeire na inda tuende yokobwena kegima nabo igasobo gima bwao beyonce pie bibwa kwabere ogwetera nabera abengo chiore kanisa nabera abengo sabore wachira saba sabibago sabeire wachira saba rogi bakorogire wachira saba ganga bagotebiri buna bagotebiri rero ngokoreta nderi chiburinde ngana ki notakeiro obwene kegima nokobwena kegima nokobugoria achwa ebweko monyene ando bwate yanga ya Yesu labda nabora tebe ng'ameipi goikera gosine Yesu na kingo chikomonyora goikonchira ne Yesu asobogima bwao agotori obogima bwao akoroserie enchera kera akoroserie enchera obogima bwao omenyo obogima boisanegete tari obogima bwogochandeka tari obogima bori opimaine yani ogotanga eserikali yabeire bobe amang'ana abeire bobe ayebuno omo Kristo egasi yawe ne yogosabere serikali tali yokonya aetora so opposition asenge njebu kwego ntenga bons pia babeire ase serikali nya sawo babekirororo nabo nya sako babekoro batuchande lakini kero yekire situation nimneyo ayebuno omo Kristo tiawe chanda tebi Nyasaye mbia mono ira ne Nyasaye mbia mono asikera lingana asenge njomo sibati onye ne shida economy panyoro eteire tote nga onyora otumekire amaliaye onse pi yani ngana inde tatigarite na kende batanga kero korwali umuruiro kansa ngoko morwali ririgo gwatumekire binto byonsi piokwa nabo igo no musibati onere konyora otumekire binto bya byonsi pi onye na marema abwate konyora buoniri onye ne gari konyora buoniri keregento konyora buoniri lakini litukeri bono on the 12th year akaumena na Yesu agateba gaki na atemire chinchera chionsi na munyokire buna na munyokire bono gaki Yesu nchetiga ngemigereria abantu abaimeiga gaki nimbatiokera ninkora kende gionsi lakini mbunyoro kobwenigwa nyona goikoru ya comfort zone maybe ogote anoisa negete goikote ki step yokoroni ya comfort zone otebe ngana ki na inche goikamu nyoke kinte tikomana kibacha goteba mbache batebe kanse naacha erinda ndoro kananga na inche naachire ya umosibati onere na bwato obwo no bubwao umosibati onye no goteba konyoro tebirwe lakini ritukeri niko liabete kairo moment in his life agatega kinya sae tiga mbweni na chande kire myake 12 esabarie agomo chakano njarenge ngane ya renge niwa yarengo monene bwe sinagogi na indenga kero esa korero yege kone yani rituke ni ngari yarenge ryokobwenigwa asenge ncho Yesu ngo darenge achikobwenia omwana wo monene bwe sinagogi lakini akaomeana nege kone kendega akaomeana no muntu ndega nero chakire nabo igonga Yesu asemiroberi ya Nyasaye tabwati program ngarerago koreke rerago seni abantu bechigari mambya seni abantu bechipigipigi mambya seni abantu bamagoro mambya seni abantu bechinyange ya rituko Yesu ago seni kero muntu
hebe negali okorundi hebe nenyanga okorundi yesa akugosesenia omosibati oyo niga seseni tugwe yani akomeana Yesu after atumikire chibesi cia chionsi pi yani mpaka ndesho omosibati oteinyorite biri byonsi pi abere gagwetera nyona na boigo kero Yesu agokonyire kero Yesu akorusirie emechando chindi bechi chiagoime nigo kweba byonse pi yani okotwara omorembe bwogotoleka okotwara omorembe bwe sabari hori na kokogendera gochinse sabari yoko bweni guterre tigaiga nga aftege koneke giakorekanire omonto akanyakoreta ujumbe omorikwa bwomonene oyo bwe sinagogi agacha gakomotebing'ana ki gaki mochando omwalimu haseng'encho omwana oria okoreki okure na boigo in that situation you are in kero yani kwikira omwaelio Yesu nabwate richibu haseng'encho Yesu tararosa tarakora okore bikone biaye biri byonsi byogwetera labda nenchara labda nabana bagochandire manyanga riri gwikira omwaelio Yesu nkoreta richibu Yesu nkoreta robo moyo bunareta tobo moyo bumuise koyo ojairo haseng'encho makaga toteinga omwana oyo Jairo niga arwarite after okorwara agasira kero achiete koreta omwalimu Yesu hache komubweneria omwana lakini agasira bataraikoro na inde kero nkoriga ering'a chinga kie chiatumegete okonya omosibati oyo nario yasirete nabo igong'a amagima abere agakonya kaga oyo omokonyoro otugutire nibo yae oyo omokonyoro ochandekire ase emiaka 12 noyo onde nere ga orwarire lakini nadisabeti okobwenigwa nabokora nyone chikanisa chito labda maybe ne kanisa ya gogoseyo omuntu onde okonya totere kobeka abantu into classes Tian toto de kotanga asinyale betiga toga ndo tumusabere tiato nto mukarege ntogete nyone chifero shipora to koira go sena so muntu yomo asenge nje toma to ko gendoro kende gendo kete nabo kera akorekane omuntu na abwate imani anene kobwa imani yeye lakini bono gege tigango tebinga naki oyo omosibati o abwate imani yani baka abantu nigo baichanete nga yaruseti okwege noko ngamukune asenge nje musangirikano to renge bu mosibati oyo omusangirekano nigo orenge bwo chikobwenia omwana oyo Jairo nero togote unga abwate emiaka 12 nabo igo no mosibati oyo konyoro rwarire emiaka 12 hasemi 12 nige number symbolic we don't take it nga yarenge 12 tonyetigere gagu 12 nigo yarenge the number the tribes of Israel nabo igo mosibati oyo emiaka 12 no mwana oni gabwate emiaka 12 nabo ochandekire na kibono omwana bwe emiaka 12 agokwa inchetinda anja mana ali abantu batanga omuntu omokekera agokwa nga no wanja kwa Nyasaye nko urutore Nyasaye tatageti bantu bakwe abantu abaketiga bamenye nseye egera barosie ebisa kubya mambia abantu abake bagokungo kwa gacha chikanisa nabo igo omwana oyo Yesu tabete convinced dinga okure atigere gago niga chiete akabateinga omse tulia nkogenda tole bono gago after this akaikororo niga tote unga achiete na baro kigubaye batatu balianchete tachieti na kero omuntu asenge njamanga naya na kiyo gatonyarikire na abantu batatu achiete na abantu batatu bakagenda ku witness nekera ikaga ali omochi tote unga akabateibera agasoime na mama omwabo na tata omwabo akagenda bakasomo bero bekira akamoteyo kijana amka praise God yani asobo gimabori togoetera aseme chande litogoetera okoboki gunkoro ase biasara bibia goroche nga biakure nigo kwa munyogete ogatanga akitigansie ke biasara ebirero ngende kanisa ngende nkore gasi omonene kwanya koirana ase biasara biao kwanya oranga litukeri abali kuwatige toro bakoibeire abande batigire gasi agwo
egasi yuachete gokane yo monyene nkoreta 15 yae ngokobokeria ari biasara ebio asengencho oyo okoibera ningerusia lakini ayo comment etama etenganga ikwarenge nabo igasobo gimobo ningo toganeringa tokoregasi ya Nyasaye omone no bwesi nagogi nawe yari konyarekana nawe gotote abantu bakarera Yesu awe ikora abantu nigo bakorera nawe gonywana labda situation nero konyagoetera labda nenyuomo yao labda ne biasara byao labda no bugima bori omenyete yani abantu bakorigere nigo bagonya gukorera obwo okwete lakini moyo ore nabo tikangote ngobo moyo mboro Yesu aretira obo moyo bono goikobwene goikorwa chimbere ichio asengencho omusibati oyo nabo yale konyarekana Yesu akorere sabari yae garia abantu baisanike ngana ki na maene ngocharenge komobwenia lakini bono koleki okure nabo igo naye asome chande yago ase biasare bibi yao ase chinyombe chichia mepi kwa gachire ririgwe ikire igoro wacha kwate unga yaya x Nyasaye ngochare Yesu ngochara chokukobo moyo obo moyo obo goikobo nyore asengencho nigo yarenge neritukori yao nyono musibati oyo njarenge itukori yae lakini ganyorto kobwenigwa nabo igo nae goikonyoro kobwenigwa goikonyoro obo moyo ase biri byonsi pigweteire na goikonyoro obo moyo labda kwabugoiria amache kwabugoiria anointing oirio nyono koyukwa nyure kwabugoiria biranga chibu labda abande nkora nyone icho biskuizi bakoreta amache basiara ngabo bisaba abo mbababuta siarae lakini ritukori Yesu goika yoko bweni gugogocha okomanga ebintu byonsi byobogoreti ekine Nyasaye chinde Nyasaye ore moyo noyomo na inde ritukori akorie ikire ago korere bikone una korerete jairo akora no musibati oyo konyoro chandekire na bera abanyona wachandekire zaidi labda ye miaka 12 lakini tigango tengana ki obo moyo mboro ngochiore konyoro obo moyo ritukori arero tiganya saba sisenie na ntete nsabe no omwancho morigereria onye kora gutoranyora Yesu nyono musibati oniga bwene tigwe lakini agate Yesu akamurigia egera bweni gukegima oko bweni ukegima goikomu anche Yesu labda na ora etega kwagwere neema gwasaberu kwa bwena lakini the real sense torabo mugima asengenjo toratoleka nintete nkora sara yogo toleka asengenjo go toleka nigo kufundisha go kuigorera magana mange taba mwana Nyasaye na achira sore nche no munyabibe nsibye ebibe byane otinyire taliana ase gitabu kya makweli olika ase gitabu kyobogima na wanchire Yesu ase obogima bwane tigango sabere tato mwenya sana agotogi nende na akobakire ase omorigereri bwe mambi yabono okonyorire Yesu na amusabeire omutorie omutenenie na ende gwetana bwe gomorokererie agenda ase nyumba yao asago gosasima akomenyere na bwe gomerana no kugani kwae na akobake Nyasaye nende na agotogiri asieta Yesu Kristo na asabe na kwegena na bwe go nae ogweta chi struggle chiao labda karokwerige nuora ase miaka 12 nuore oso mwana obwe miaka 12 ntete nsabe nae onye no boroiro bwate nkobwenore egena Yesu omosibati oniga bugoreti okwegena nga tigangende nkune yanga yae yoka yani nyone tabwate besa nyone shiringi labda tabwate besa yari komuira mipi nyone kanisa agenda asaberu senge njokonyoro ereirwe onye nechi kanisa osabeirwe lakini ntete obugori okwegena kuna togo chigo saba Nyasaye ngokora ari nchira Nyasaye ngokobweniare Nyasaye ngokoigorare neema ibiachara byao labda kwarigirie gas emiaka emenge onye nechi CV obwate CV engiyere 56 pages kwabekire kerobis lakini gokoenda watebunga we are still reviewing your CV tigango tebingana ki nkobore uno musibati oria nkoigorero orenchera CV yao gochire konyore grace ritukoria rero tusabe
Atoma Nyasaye na agotogiri na akobakire asenge ncho ringana riao ndirigocha na nderikoiranire busa mbia mona asenge ncho gwakonyira abana bao onyonde karo umurweire Nyasaye na atomire ringaneri rigenda rimobuenie na nderimokoro umugima kegima na aro umusao gochande kokorigie mirimo na atomire ringana riao ria mabera rimotangane andonsi emechando togwetera nyona abana biashara na baretira sore onyago kubakonya onyago kubasesenia na wembara bo baretere revival ya bene onyago kubatori Yesu Kristo na sabire no kwege na seta Yesu Kristo motori ito. Amen. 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 Yemono sana Pastor Sospeter Osiemo.